hello guys welcome back to my channel in today's video i'm sharing with you seven spending habits which have allowed me to pay for my needs and also enjoy some of my wants without compromising my finances and for this tita talk i'm partnering with shopback shopback is an app that allows you to earn cash back and also enjoy some discount vouchers when shopping online it yung lazada, shopee, zalora, Food Panda, and a lot more which we'll get into later guys new users who will register with shopback through the sign up link in my description box will get a hundred peso cashback bonus i share in your strategize to make sure that i always get the best deals whenever i shop both for my needs and my wants but before we get started with today's video make sure that you give this a thumbs up to help with the youtube algorithm, leave a comment below, subscribe to my channel, and hit the notification bell. so go to the way i describe my spending behavior is it's intentional. intentional spending does not necessarily mean that you only buy what you need, and there's no wiggle room for anything that you want. in fact, when i started implementing these habits, i found a good balance between working on my financial future and at the same time enjoying the fruits of my labor. Of course, kumita eh we also want to improve our way of life and so for my first habit I always practice delayed gratification sobrang dalang lang na may makikita akong item, tapos on the spot, bibilihin ko na. Kung meron akong gustong bilihin, most especially if it's a bit pricey, I make sure to research first. And kung maganda yung reviews, hindi ko pa rin binibili kagad. Most of the time, naghihintay ako ng at least one month, most especially if it's just a want. So why do I do that? Kasi kung hindi ko naman talaga gusto yung item, after one month, more or less, makakalimutan ko na siya. Pero kung after one month, naiisip ko pa rin siya, then that's the time I include that item on my wish list. So, second habit is I keep a wish list. And yung wish list ko, nakalagay lang sa phone ko, and nirarank ko lang siya 1 to kunyari 10, naka-indicate din doon yung cost per item, and yung ranking niya is not based on the cost, ha. Yung ranking niya is based on how much I value the item. And before ko pa siya isama sa aking wish list, I also ask myself this simple question. Am I going to buy this item because I value it, or Am I buying it just because I want to impress other people? Asking this question helps you evaluate what's really important to you and at the same time, it also serves as a guide whenever your impulses kick in. So, ang practice ko, pag meron akong nakita item na nagustuhan ko at gusto ko nang bilihin, I always go back to my wish list. And kung yung item na yon hindi kaya i-replace number one sa wish list ko, then it has to wait for its turn. And after ko siyang isama sa wish list ko, I budget for these items in advance. So, alam nyo naman na I have a 12-month rolling budget, diba? Kung di nyo pa napapanood yung budgeting spreadsheet ko, I'll leave that in the description box. But basically, pinoproject ko 12 months in advance lahat ng income ko and saan siya mapupunta. Sa savings and investment, sa needs ko, and sa wants ko. And whenever I budget my money and allocate my income, I always, always follow this order. So, unang-una, Savings and investment, kailangan ko muna i-secure ang aking financial targets, and then I budget for my needs like rent, electricity, food. And kung mayroon mang surplus sa aking income after I settle these two obligations to myself, that's the amount I can spend on my wants. So this way I also get to reward myself and enjoy my money. And since lahat nga ng purchases ko ay naka-budget in advance, it also means that I never buy anything that I cannot fully pay for in cash. Except na lang siguro kung investment yan, like real estate. So, paano yung approach ko pag may credit card purchases? May option na 0% interest payable in 6 months. For example, cellphone, 30,000 pesos and every month, ang kailangan ko lang bayaran is 5,000 pesos. Kahit na buwan-buwan, 5,000 lang yung kailangan kong bayaran, before ko pa iswipe yung card ko, I have to make sure that I have excess 30,000 pesos for my wants to pay for the item. So, ibig sabihin, regardless kung kailan yung disbursement ng payment, dapat sa start pa lang before I get the item, meron na akong cash to cover the cost. And for the sixth habit, when my budget can finally accommodate my wish list, I always make sure to find the best deals possible. As in, it's very rare lang talaga na I pay full price for the items that I want. Sa mga needs, minsan, oh, kasi yung mga produce, you can't find discount vouchers naman dyan. But as much as I can, I find ways to lower the cost. And what I appreciate about e-commerce is bukod sa convenient siyang gamitin, pwede kang mag-compare ng prices and ang dami talagang discounts and deals that you won't normally find sa mga physical stores. I add to cart all these items pero hindi ko sila sinecheck out kagad and then every time merong major sale, I check the prices kung nag-markdown ba yung SRP nila. At the same time, I also check the platform, kung meron ba silang vouchers na available. So, I do a quick search on my email kung meron partner programs ba yung mga credit card ko dun sa mga e-commerce platforms. And then, after ko ma-compare yung prices sa mga e-commerce, I use Shopback to earn rebates on my purchases. So, bigyan ko kayo ng mga example, guys. First one, eto. I finally got myself the Dyson Airwrap. Sobrang tagal ko ito pinag-iisipan kasi namamahalan ako sa kanya. SRP nito ay 29,500 pesos. Now, a few weeks ago, nagpromo promo yung Zalora for this item na may 40%. Meron din ako mga na-accumulate na gift vouchers worth 18,000 pesos. Ang binayaran ko lang sa credit card ko is worth 11,500 pesos. And at the same time, since sumaan ako sa Shopback app, meron pa akong nakuwang rebate sa Shopback account ko. So, ang dami kong nakuwang discounts, iba. And I also got item na matagal nang nasa wishlist ko. So, yun yung maganda guys pag delay gratification because by waiting, you also find better deals online. So, paano ba maka-earn ng cashback sa mga online purchases? It's very easy actually. You just need to download the Shopback app which will be linked in the description box. Tapos, open the app. And then, sa so, homepage guys, scroll nyo lang. And meron dyang naka-indicate na exclusive voucher. Tapos under Foodpanda exclusive vouchers, nakita ko na may 88 peso discount for the Chinese New Year promo. So, I clicked on it And then, redirect lang ako sa food panda na application ko. So, I ordered as usual and then I check out. After nun, guys, magre-reflect na siya sa aking cashback history as a pending cashback. So, ito, makikita nyo, meron akong additional cashback of 4 pesos and 42 centavos. Mukha lang siya maliit, guys, kasi hindi ganun kalaki yung cost nung order ko. Imagine, for example, pwede na mag-travel, tapos you're booking a hotel stay worth 30,000 pesos or 40,000 pesos for a group of people. Laki din, di ba, na matitipid nun? So, for you to see kung ano mga online shops na pwede niyong pagbilihan to enjoy cashback, you just need to click on all stores. And sometimes, may promotional cashback din sila. Like, for example, sa Zalora, naka-indicate up to 6%. Tapos, may arrow up. Ibig sabihin, it's higher than the usual cashback. Dito sa all stores, i-click ko lang yung Zalora. And ang maganda dito is meron na siyang tab na promo. Nakasummarize na dito lahat ng mga ongoing promos ng Zalora. Ayan, you can click on use code sa Fresh50. And then, makakopy na yung promo code. Tapos, click nyo lang yung cashback, info, and nasa Zalora app na kayo. So, I can check my bag. A few minutes after I make the purchase, magkakaroon ng pending cashback. Basically guys, the step is very simple if you want to earn cashback through your purchases online. You just need to go through the Shopback app. And from there, i-click nyo kung anong partner merchant yung gusto nyong pag-shoppingan. Kung nag-order naman kayo through your laptop or desktop, you can also install Shopback's web extension tool for both Chrome and Firefox na browsers. You just need to click on the Shopback button and automatically it would find the best deals to minimize the cost pagdating sa checkout. Ngayon, na nabili ko na yung needs and wants ko at an affordable price, ang last habit ko, I take good care of my items to extend their life. The longer you get to use an item, mas masusulit niyo yung binayad niyo. And at the same time, madedelay yung purchase niyo for the replacement. If hindi niyo na sila nagagamit, like for example, clothes na niyo na or bag for example, you can always find them a second home by selling pre-loved items. Sa Instagram account ko, nagbebenta ako ng mga pre-loved items. I've sold bags, shoes, hair and a lot more. And merong mga bumibili because I take good care of my items. Right guys, so those are my seven spending habits that allow me to enjoy my money while making sure that I'm still on track when it comes to my financial targets. I hope guys nakatulong to sa inyo and please let me know in the comment section which of these seven habits practice niyo na sa inyong personal finance. So that's it guys for today's video. I hope you found this helpful. If you did, make sure to give it a thumbs up, leave a comment below and subscribe to my channel for more tita talks. I will see you guys on my next video. Bye.